buat pengantin laki-laki. Istri yang kau nikahi tidaklah setokoh Aisyah dan tidaklah setabah Fatimah. Istrimu hanyalah wanita biasa yang punya cita-cita menjadi solehah. Pernikahan mengajarkan kita kewajiban bersama. Istri menjadi tanah dan kamu langit terangnya. Istri ladang tanaman dan kamu pagarnya. Seandainya istri tulang yang bengkok, berhati-hatilah meluruskannya. Buat pengantin perempuan, suami yang menikahimu tidaklah semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah setaqwa Nabi Ibrahim alaihissalam, dan tidaklah setabah Nabi Ayub alaihissalam. Suamimu hanyalah pria akhir zaman yang punya cita-cita membangun keturunan yang soleh. Pernikahan mengajarkan kita kewajiban bersama. Suami adalah nahkoda kapal dan kamu adalah navigatornya. Seandainya suamimu lupa, bersabarlah mengingatkannya. Dan untuk lebih lengkapnya, marilah kita mendengarkan nasihat perkawinan oleh Tomatoa Malebbita, Insinyur Andi Abdul Hafid Mappatoba, S.Pd., M.Pd., sekaligus pembacaan doa. Dengan hormat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pappuangeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, iya kia lebbiri nennia kita janji alebbirenna. Taparajai addampeng ri sisi alebbiretta, kupappul adawa-dawa bicara, kupabbari ada pappakatuna ale, iyalai paddagaraga pangadereng, passalesse jemma to malebbi, pappakesse, padduppa waju ponco mappasanre ri ade pabbaju polo. Ikeng mai kiporekkengi paddennuang pole ri tomalebbikeng Saibul Bait, minasa koro mai singkeruang madecengi, iya purai naori-ori ada, nalakke-lakke bicara, nasama iya pangeloreng duta pada duta siare'na esso. Alhamdulillah, pada saat yang dicanangkan, pada tanggal yang diinginkan, pada hari yang dinantikan, dan pada bulan yang dirindukan, tanggal 22 Februari 2019 hari ini, fitrah tak dapat disangkal, takdir tak dapat dielakkan, fitrah jodoh yang mesti berlaku, karena manusia hanya menjalani daftar kehidupan yang tertulis. Ibarat seorang musafir pengembara, sebelum mereka tiba di suatu tujuan, memang mereka sudah menggenggam yang namanya paspor daftar perjalanan hidup, suratan takdir lebih dahulu daripada kejadian. Pappuangeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, terkhusus kepada Adinda Kepala Desa Lempong dan Ibu Andor Asia. Selamat datang di Kabupaten Wajo juga. Saya yang datang dari Bone. Ya. Tetapi Bone, Soppeng, Wajo, riolo pada riolo de metto nakenna sara-sara. Ini dibuktikan dengan prasasti yang ditandatangani oleh tiga pemimpin daerah pada zaman dahulu kala. Bone diwakili oleh Kajola Lido, Soppeng La Manusa atau Akareng Arung Bila, dan Wajo La Tiringeng Kota Baru Sebetong Pola. Mebbui perjanjian, salah satu memorandum of understanding yang mereka sepakati, iyanaritu malilu sipakainge, rebba sipatokko, siappirapiseng ri parinyameng. Bone, Soppeng, Wajo, rekko rirapangi sikaju manu, majeppu engkai ritu manguru addeppareng ri tana Bangkala akaramakenna tana Ogi, iyanna punjai cella leworeng, ceppaga maling, temmamaling puanna. Ri sola esso wenni, mamminasa ri decengnge, sekke bulu panni, tepu pajombe tekko tara, luttu mallumpajang ri saleweng panua, lembang makkaja ri Bone, mabbumbung ri Wajo. Pappuangeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, terkhusus kepada kedua mempelai yang sedang dipersandingkan di atas anjung perkawinan. Sebelum inti tausiah saya mulai, kembali saya sedikit akan mengomentari posisi tempat duduk pengantin. Karena pas tadi ada beberapa orang di samping saya sempat berdiskusi, makkeda cocok mega to dengan botting. Engka ro kapang makkeda lecce kanang urane. Engka to makkeda cocok ni lecce kanang metto makkunraie. Ini juga pernah terjadi. Saya pernah diundang ceramah di Kabupaten Soppeng. Kebetulan mempelai prianya adalah dari Bulukumba. Sementara ka macceramah, menre dua orang perwakilan, satu orang dari Soppeng dan satu perwakilan dari Bulukumba. Sementara saya ceramah, menre mappangiwang ku sideppeku, wengkalinga apo, terpaksa alena jolo sipadua ceramai. Jamaah yang berbahagia. Jadi kalau menyangkut masalah posisi tempat duduk pengantin, memang ada dua versi. Ada versi adatnya dan ada versi syariat agamanya. Kebetulan sekarang ini Ramli mappake adat, jadi kita bahas sesuai, apa, secara adat istiadat. Iyaro ko tudang bontingki Ramli, masigaraki pasti mattappiki. Iyatu urane ko mattappi napalecce kiri ko benreng abiona nataro. Makanya secara adat de pernah tama agamae. Ko situdangekki beneta, iya magello dipalecce kanan metto makkunraie. Apa maksudnya Ramli? Iga namissengngi sementara ko situdangeng beneta, nengka melo coba-coba mabbiangekki cerita, engka melo sittagakki beneta, engka mo kesempatanna Ramli, makkatenni memenni pagulunna tappina, nainappa nasobbu sikku benena lamonri, nareddu toni tappina, nappa nasorong attappi lariolo, iyaro melo mala benena. Secara adat istiadat. Tetapi secara syariat agama no problem. De to gaga masalah. Loko palecce kanangngi makkunrai terserah. Loko palecce kiri makkunrai makkelo-eloki, sedangkan lecce yase makkunrai de namagaga. Ramli? Ya, apalagi lo lecce kanan atau lecce kiri, de gaga urusan. Jamaah yang berbahagia. Aja ni mapella Ramli. Iya, iya Ramli, denre kasi terpaksa iselera kipasna. Pa taliwa pellana wita, padahal lo bosi di makecce tosi ki, lalu taliwa tosi pellana. Ah, ternyata Ramli memang ada buku yang saya baca, ko tudang botting itu, dan menurut pengalaman saya, ya ko tudang botting ki mapella memang itu kasi, namo ke kipas angin. Kenapa? Nasaba duang rupa pella kennai. Ya, engka pella pole saliweng, engka to pella pole di laleng. Ya Ramli, dua-duana kennai. Berbahagia. Kenapa? Cocok muaro, ya. Cocok, jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang, pada kesempatan yang berbahagia ini, saya pernah juga diundang di Kampiri, Kecamatan Citta, Kabupaten Soppeng. Kebetulan kepala desa Kampiri juga sahabat saya, sama dengan kepala desa Lempong. Tadi itu sempat saya colek dia karena beliau ada di sekitar saya, tapi ternyata dia ada di atas rumah. Wasengi warganya, ternyata dia adalah hubungan keluarga dengan mempelai pria. Jamaah yang berbahagia, ini saya ditanya oleh kepala desa Kampiri, makkeda, "Ustaz, ceramahnya Pak Ustaz sering saya dapat di YouTube, bahkan di MP3 banyak beredar." Saya bilang, "Betul, Pak Desa. Apa yang mau dipertanyakan?" Makkeda, "Iyaro ceramata Ustaz yang pernah saya dengar belum pernah dibahas menyangkut masalah sokkoe sibawa palopoe." Ya, kalau sokko na palopo, de bisa ko istilah orang Wajo. Tapi ko Bone mengatakan sokko sibawa palopo. Ini terkadang dipersoalkan. Pura kasi biasa mappenre botting ki, nallupai botting urane pacce sokkona sibawa palopona. Indo bottingnge di bolana botting makkunrai, necca kawing botting ko depa nataddapi sokkona sibawa palopona. Jadi langsung saya berceramah tanpa dipersilakan. Jadi upedanni, makkeda kasi tongeng-tongenna, iyatu sokkoe na palopo, de metto dipenre massama bottingnge kawing. Magi pura dipenrei, lokkapi masita baiseng. Warekki contoh, Ramli lokka kawing ko bolana benena. Matu lisuki marola kunro ditopai. Lisu tu Ramli pema kunye mabbenni ciwenni. Baja ku elei, depa naluttu manu pole taratana. Luttu memang Ramli lokka topai kalamanna nallupai mala sepatunna cawali. Jamaah yang berbahagia. Lettu ko bolana, dupe pakkutana ko ambo'na, "Ramli, magaga tuna pengalamanmu di malam pertamamu?" Makkeda Ramli, "Alhamdulillah ambo, sokkuni nasaba purana mappalopo." Berarti sikacuanni bottingnge. Oh, makna, pura sokko sibawa palopo, napake lokka masita baiseng. Jamaah yang berbahagia. Jadi, sokko na palopo dibawa pada saat acara masita baiseng, bukan pada saat akad nikah. Ini perlu kita luruskan supaya tidak ada lagi perdebatan ketika sokko na palopo kita tinggalkan sebelum kita mengantar mempelai pria. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan banyak sekali adat istiadat. Lokatana Ramli. Ramli. Halo? Ya. Saya tes-tes pendengaran, alhamdulillah, marengkalinga mua. Jamaah yang berbahagia. Ramli, wettutta denre sebelum dipakawiki, iriwa matoki ga? Diriwa, makkeda Ramli, iye. Disseng mo bettuanna ndi, bettuanna Ramli, sebelum dipakawiki ndi, iriwa memeng ni. Bettuanna baja sangadie narekko nanongkoki matoatta, nanennaki pammatongetta, agi ana yaleta Ramli, nasaba depa dipakawiki ndi, iriwa memeng ni. Na ana-ana mitu diriwa. Degaga lato-lato diliwa, kecuali ko lato-lato nappa diwang alena. Jamaah yang berbahagia. Iyatu gunana iliwa jolo bottingnge nappa dipakawing. Jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang, Ramli, seiring dengan apa pernyataan-pernyataan MC tadi, Anda ini adalah nakoda. Nakoda yang tangguh, Ramli, harus mempersiapkan tujuh hal kepada istrinya. Yang pertama, Ramli, persiapkan sebuah kapal. Apa yang menjadi kapalnya Ramli? Kapalnya itu adalah al-usrah. Apa tuh usrah? Artinya rumah tangga yang dibangun atas dasar takwa, cinta mencintai, harga menghargai, hormat menghormati, mendapat restu orang tua kedua belah pihak, dan mengharap ridha ilahi Rabbi. Itu yang pertama, Ramli. Yang kedua, Ramli, iya ko engkana kappala'mu di paressa jolo masinata. Jangan sampai pappada-pada oto tare'e ko lempong. Makessing muni tacce'na kalasarinna pole saliweng, ternyata mesinnya sudah keropos. Nauzubillah. Paressa jolo masinata, Ramli. Berapa PK dan tenaga kuda yang Anda miliki? Jamaah yang berbahagia. Tapi denre engka ibu-ibu kursi deppe ku engkalinga makkeda, aja mubahasa, yang penting makencang mui. Jamaah yang berbahagia. Jadi memang beda laki-laki dengan perempuan. Iya ko laki-laki, makanya iya ko, mohon maaf, iya ko makkunrai, engkana puja anak makkunraitta, sicoconi agamana, ipujini agamana, bisa kita terima pinangan itu. Kenapa? Nasaba sisala tu kasi makkunraie sibawa urane. Iya ko urane itu ibarat pohon kelapa, semakin tua semakin jadi. Jamaah yang berbahagia. Tetapi iya ko macoa ladde'ni urane, aja to kasi tapandang enteng di urane ko macoani. Mitani maungeng, kemudian mitani madising buku, jangan pandang enteng tentang kekuatan seorang laki-laki. Nasaba itu urane ko macoai, pappada-pada masinana oto dinae. Iyatu masinana oto dinae biasa makkuttu-kuttu marung, tapi sisanu petakkitte narung, tappa cepa jammuni. Jamaah yang berbahagia. Iyatu ko urane, mohon maaf. Dan itu adalah pengalaman orang tua kita dahulu. Beda ko makkunrai, makanya makkunrai perlu mapperi-peri ko kemaddutai. Nasaba itu makkunrai ko macoai, pappada-pada manu mengerangi ko baka-bakae. Iyatu manu mengerangi ko baka-bakae, uppanna nampi baka-bakana mukarawa, kere bulu-bulunna, tapi lomi mapitto. Jamaah yang berbahagia. Maceini bawang, jadi makanya perlu ki mapperi-peri. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, itu yang pertama tadi, Ramli, yang pertama kapal, yang kedua periksa mesin, yang ketiga persiapkan bahan bakar yang cukup dan memadai. Apa bahan bakarnya, Ramli? Bahan bakarnya adalah al-akhlakul karimah, ampe-ampe madeceng. Yang keempat, Ramli, persiapkan peralatan untuk mengantisipasi macet dalam perjalanan. Apa peralatannya? Nasihat menasehati antara satu dengan yang lainnya. Ramli, baja sangadinni iya ko mannoko-noko beneta, mannennai benemu, pedangi benemu. Akkeda ko nennang memeng ko esso e kamaria. Pai ko tosi mega ceritamu. Iya, iya baja ko nennang tosi, sisambeki. Baku masamaki mannennang reppami ke tana televisi. Taddempoi HP dan lain sebagainya. Begitu pun sebaliknya kamaria. Iya ko mannoko lakketta ndi, tolong tinggalkan suami sesaat lamanya, bersegera mengambil air wudu kamaria. Kenapa Rasul menganjurkan kepada istri untuk berwudu ketika suaminya marah? Karena ternyata kemarahan seorang suami ditimbulkan oleh godaan setan. Setan itu diciptakan dari api. Api pasti akan padam dengan siraman air, apalagi dengan air wudu. Kemudian selanjutnya, Ramli, persiapkan peta dan kompas agar tidak kesasar dalam perjalanan. Apa petanya, Ramli? Apa pula kompasnya? Petanya Al-Quran, kompasnya hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ramli, betapapun besarnya cintamu kepada istri, begitupun sebaliknya kamaria, bagaimanapun besarnya cintamu kepada suami, pasti nantinya muncul berbagai macam problematika dalam rumah tangga, mulai dari yang kecil sampai kepada yang besar, apalagi menyangkut masalah persoalan ekonomi, moneter atau balanca esso-esso. Ketika ini terjadi, ndi, la takhaf wa la tahzan, jangan takut dan jangan bersedih, lihat petanya, buka kompasnya. Sabda Rasul kita jadikan kompas menyatakan dalam setiap rumah tangga, Ramli, ngecamme toki Nabitta matinro wenni ndi sebelum dipatemme eppai surah. Yang pertama adalah Ar-Rahman, supaya mabbarakkai matu kuliahna lakkaitta. Yang kedua Al-Waqiah, supaya malomi lakkaitta massappa dalle Allah di saliweng bola. Yang ketiga adalah Al-Multabarakah, supaya malomi massarang nyawata sibawa tubutta. Yang keempat adalah surah Yasin sebagai penangkal bala alias pattola abala. Kemudian selanjutnya, Ramli, hari ini Anda adalah suami. berarti Anda adalah nahkoda perjalanan rumah tangga Anda. Nahkoda yang tangguh harus mampu dan bisa menyelamatkan perahu dan penumpang sampai di pantai kebahagiaan. Jika di hadapanmu, Ramli, ada badai mengancam, ada ombak yang menggulung, cari alternatif lain dan pegang prinsip, pura babbara sompekku, pura tangkisi gulikku, ulebbirangi telleng natualie. Narekko molai ko roppo-roppo, sappa ko laleng laingnge muolai, layarku telah kukembangkan, kemudiku telah kupancangkan, lebih baik tenggelam daripada balik surut ke belakang. Ketika nahkoda yang tangguh, Ramli, sudah menyelamatkan perahu dan penumpang sampai di pantai kebahagiaan, tidak diminta-minta lagi, seluruh penumpang pasti akan memberikan ucapan terima kasih, penghormatan, penghargaan, senyuman manis, dan minimal kepasrahan diri. Yang terakhir, Ramli, jangan lupa membawa bekal agar tidak kelaparan dalam perjalanan. Apa bekalnya, Ramli? Bekalnya adalah kepasrahan itu sendiri. Artinya, seorang suami harus kerja keras, peras keringat, banting tulang mencari nafkah yang halal di luar rumah. Oleh karena itu, Adinda, kenapa usaha suami tanpa doa istri pasti akan sia-sia, tetapi doanya istri tanpa usaha suami mimpi belaka. Demikian yang sempat saya sampaikan. Mamuare Puang Allah Ta'ala nawerekki tuo majjappa, napinrai umur malampe, dan insya Allah kita akan dipertemukan pada kesempatan yang lain. Mari kita mengaminkan terhadap doa yang akan saya pimpin. Semoga pernikahan antara Ramli dan Famaria mendapat keberkahan dari Allah, dan semoga Allah menghimpun keduanya dalam setiap kebaikan. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirnya, apapun yang telah disampaikan saat ini, jika itu ada benarnya, rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada khilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi Abdul Hafid Mapatoba sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kekhilafan dan kesalahan. Rekko iya na idi, sisala ukka timu, nato siaddampe-dampengeng. Terima kasih. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.